Kedamtang pai ni phai ke thomarni lakhaing koraisi Borjan constituency angkang KDB Sericulture Department asahem adung dilai sarihajan kacheleng atowar piara yalong Borjan Development Committee atu mithanga sahem kithir thip ji adim kikim kerang ponja phanu jok ke sompon Bangsolong ki Japon Borjan Development Committee amai phu Chris Rongphar Kongchun bang Chandra Timung Dunmai phi Kalpana Tisopi Dihin Chunbang Kolom Singh Teron Lapen Aluhi Amana Pengben Kachitong Dun Food and Civil Supply Board Chairman Philip Teron BDC Chief Advisor Lapen Klemer Peltum Anchitong Bonsi Mithanga Saihem Kikim Kirang Ponji Abhanu Jok Sombonlo Bangsonu Jok Sombona Jam Megalong Pirang Kia Tumalong BDC Penang Pachini Dunmati Kedamtang Langvuku Picnic Spot along Cleanliness Drive Madikipang Tiraja Meg Kedeng Ponahut Kachiparai Pon Alam The Mia Bhagao Borjan Bachao Pathe Pik and Ponateng Ten Pinita Made Lam The ke Paklang Pontu Borjan Hawar along Mia Tumhan Kachukle Mate Kachutiki Amen Ben Kedo Tip Adim An Drone Tame Pangjar Ponsi Kelangchari Asai Tame Deng Ponlo Laben ke Tek Ponlong ke Mia Atum Nangdo Tipsi Tek Ponlong Lasi Bangsolong Mithang Karbia Tum Tame ke Chok Chidu Kusi BDC Ben Akon Lasi Prabjin Pen Han Kachutiki Amia Atuma Phan Komatsi Long Lake ke Pekma Chithansi Dak Pen Kapadam Jia Phan Pachini Pon Jongsi Nilitum ke Pachinia Teng Kroi Krei Polote Law and Order Arona Teng Pen Klem Pon Puputa Pachini Pon Tu Achila Hayamia Atum Pejo Pen Adona Rap Chehang Bom Sipmo Ningkan Po Trok Apike Nangdo Tipsi Kithir Thipji Angring Tu Moili tum chuplung ni de chusi sodak pen pachin ko nona madnia tum han katiki amen pen kido thibarong amen laki long bi hansi mukhim rongti mohori teron nihang terang sarumanthi baliramiti amri rongti bormanthi longprang khatkhati longkathar balijan longkhuktimung arong lasila haya tuma phan kiplung jia sai ke klempon jia long borjana long Organization mate song ke do anatum nangka chirap dun jia phansi Borjan Development Committee pen kachuni ri padokpon halapu Assam along rialong non malom arondre pen mia atum ke do dim Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen ke tharle asai ke deng bom chok penangan amia karbiang long alo nangki luji angri theta la pen Borjan along tami la puson angring du lasila hai nangke palut long le de jia phan ke Borjan along Social Organization mati song ke doan chirok tok pen ke dojia phanta pachini pontu pen press meet ki pilong ke pangdak ponateng je nirtum next step ki dengi polam je Mia Bhagao Borjan Bachao labang so thepi niltum alam pen chot kalisi niltum labang so sai deng ponelo klem pon bomlo lasi niltum labang so notice tami rongasar tum han samini tum pali bomlo rong photrok lielo la penon ki leji dolang la sinon pali pondelote la bangsu hafilote nilitum ako puthot ladak nilitum chot pugalisi ladak nilitum kaprek organization atum Geneva nilitum malong KSA do KCS karbi lameramai KNC punon karsa punon karbi employee association punon marangte Borjan youth forum punon GB Association puno SGB punon lakat do kawe tumpen saminil tumako puthot interaction labang so program dengkolji lakai lalo nilitum lakat do kawe tim tumpen taminil tum mai sitame phapon po dopon po lapendu nilitum president secretary pen senglok alang tum chipaduk pen ajong nitum Borjan Hawar kunana sila mia khai tum ke doma podim same drone pangjar pen sitame lapen ke site visit pen saminil tum claim pon bomlo la sila tum han prabjin pen alang tum hala dak padulong ni phan itum klempon nangpo atheke non ladak ki do chota mia pugali la kaprek long ke do mia tum stame e adona rap chichini ka do wepen ladak chi hang bompo chi san bompo lasi latum has tame ladak pen masi padulong denang po apel labuson si padobom pro tang te non ikan phone ikan keba phi pulo tang te adona rap tang chi plang det thai litumolong atheke itu masuangi refans tame ko pinia budhi lang no pen tame pondet po pulutang te ba pondelop tang tel tum usa hanakok thai ba itu munis tame kilet ki phet pen ba ko pinia karon pe tame alang tum mia pian det thai la pulu tang tel tum
mulas ke kaciplung ni kali don rapi ciplang depo non la puson si nani masjid nang kim tang lo nani ko pini school nani ko pini son la pupo mo ke program po la pen thuni tum survey pen ke long tengke pola long lehem putung tame chok che theo athikala tum mi lang apan tu la electric ken long tame lang to mi thang men pen si kachien la puson tame ni tum long approve do la silahai bang ke chok che thepik lo la silitum prabjin pen la bangso mi atum han la dak pen plung na po athikala miya ka chubi pen le tum kar bia khai ke reng bom kali itu miya khai bi pin sitame tum reng bom lo la pen ke bang Dilai pen Bijoy Rongpi Karbing Long Lai